Azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim? J'espère que vous allez bien. Azul fell-awen. Aql-aɣ deg yir taswiɛt. Aql-aɣ neḥzen akk ay atmaten. Acu kan wagi d-yessawalen waqila. Allô? Anwa? Temmut yemma. Tawaɣit-iw ay ul, tawaɣit-iw acu yuɣen akka. Ya Sidi Ṛebbi. Ya yemma iruḥ, lkuvid yenɣa-yi xawa xawa. Ya ddin Ṛebbi acu ɣ-yuɣen. Ya Sidi Ṛebbi. Ruḥ tura ad tafem, ah. Rwet xawa xawa, ah. Rwet xawa xawa, ah. Ah oui. Allô? Ana. Amek? Immut gma? Ah, ya tawaɣit-iw ay ul. Ah, ya tawaɣit-iw ay ul. Ah, ya Sidi Ṛebbi, acu ɣ-yuɣen? Ah, wa tekfa la famille. Wa kfan Iqbayliyen. Ah, ya tawaɣit ay ul. D acu ɣ-yuɣen akkagi? Ara ttmaten yiwen yiwen. Ay ixeddem xawa xawa ay atmaten. Ay ixeddem xawa xawa. Allô? Temmut weltma? Ya Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi. Amek ara nexdem, anda ad d-neggri? Wa dayen, ad nekfa, ad nekfa, ad nekfa. Ad nekfa, ay atmaten. Ah, ya Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi. Ah, ya amek ara nexdem? Ulac anwa ad d-yeqqimen. Yenɣa-yaɣ xawa xawa, yewwi-yaɣ-d imikruben. Ruḥ ad tesker tura, ah. Ah, wwet-as ad tesker, ah. Ah, ruḥ wwet-as ad tesker tura, ah. Amek ara nexdem? Amek ara nexdem, ay atmaten? A dayen kfan. Kfa tmurt taqbaylit. Acu ɣ-d-yeqqimen tura, ay atmaten? Ulac. Anwa? D ameddakel-iw. Ay yemmut. Ah, tawaɣit-iw ay. Ah, tawaɣit-iw ay. La kfan Leqbayel. Ah, akken i d-nekker. Ah, ruḥ tura wwet-as ad tekker. Ah, yemmut. Iruḥ. Ah, ruḥ tura. Ruḥen akk, mmuten akk. Ulac wi d-yeqqimen. Ṣaḥa ya Ṛebbi. Mmuten akk, mmuten akk. Ad wagi d xawa xawa. Hada acu irebḥem ar Waɛraben. Hada acu nerbeḥ ar Waɛraben, ay atmaten. Ay, yemmut jeddi! Ah, ya Sidi Ṛebbi, yemmut jeddi. Awla setti terna. Ah, ruḥ tura wwet-as ad tekker. Ah, temmut jeddi, yemmut jeddi, terna setti. Hada acu nerbeḥ s Leqbayel ar Waɛraben. Hada acu nerbeḥ ar ddewla. Ḥaca lmut. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. Acu ara nexdem? Acu i ɣ-d-yeggran? A wen-yeɛfu Ṛebbi akk a wid yemmuten. Ad iṣebber Ṛebbi akk imawlan. Ittuɣaḍ lḥal. Ḥaca tixeṣṣarin i d aɣ-yuɣen. Deg wasmi d-wwḍen yinselmen d waɛraben, leɛmer nerbiḥ, leɛmer i d-tban tafat. Ḥaca ṭṭlam. Wigi d aɛdawen n tudert. Wigi i ɣ-yenɣan. Ay inselmen, ruḥet beɛdet-aɣ akkin, ur ken-neḥwaǧ ara. Ay iɛerbuben, rzwit fell-aneɣ akkinna. Ecc akkin, ecc akkin, ecc akkin, err akkin, s tlufa-k beɛdi akkin. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Je me mets à la place des gens qui ont perdu les proches-nsen, wid ɛzizen fell-asen. Tanemmirt i ugad iqeddcen, ugad ixeddmen akk lmeǧhud-nsen bac ad sneqsen lkarita-agi yeḍran di tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar tufat.